Hello friends, hai lam sogonor joto nai tonglai rongno. Friend tini ni on notification ongkori phaikya among kangke intelligence presentation on notification release khlaijaka November masobo ongkormani afuro kuno ekta karoni bagani borok o jago tlangai mali yangka hai borok tewisi notification katal khlainai tini rijifika o notification bisingtwi sengte bosai mena details o jago norok nugui tongo puljao oro security assistance tai multitasking stani bagi oro naharjangnai o jago 12 kotoni jotta hastin lukurongna apply khaimanai tamo burui tamo chela jottoni apply khaimanno o jago apply khlainjan bai matro education qualification sanka 10 pass jar 10 pass ng chongnai rok naro bidono obosai full nai din norok full nai khe jottoni o jago norokni education qualification tai o jago last date rok bufura jottono saimannai song video digi changlasinai o jago norok nugui tongo mangka kani yagra site o jago state wise o jago vacancy rijaka puja number 1 no tongo o jago agartala ni bagani o jago rekha tai o jago norok nugui tongo duita post o jago nang puja saka security assistant tai MTS ni bagani o jago ongkhojak oro nugui tongo oro apply khlaina bagui norok local language manangnai local language mana nangnai jeske phuno abo borok saka o jago aboni bisingo tongo local language nugui tongo bengali kokborok kaboro glosai abo haike kwbangma local language rijak sini agartala ni bagaya yang ani yagra site nugui tongo mangka kai noro o jago nugui tongo tabo SC ST EWS ni bagui category wise o jago vacancy rijak hingke o jago nugui tongo sing ba sini ST ni simnali sine o jago noro nugui tongo tabo jago security assistant bagani 4ta post paisa boijak aboni bisingo MTS ni tongo tola o noro nugui tongo abo khe kaisa o haike o jago jottoni bagani category wise o jago rijak post tai vacancy hingke o jago noro nugui tongo tebo kwbangma o jago state tai abo haike local language tai abo haike vacancy kwbangma no rijak jotta hasteni lukurokni bagani o jago rijak hingke o jago swngnaliya abo jani jani state ni borok jan nai naisingtong swng sini state ni ba swng abo simi nalikha hingke swng o jago nalinai apply khlainani bagani o jago tamo tamo o jago nangnai tai o jago education qualification abo swng nainai tai boys rok bo swngnai bo nalinai hingke friends swng nugui tongo tabo oro name of the post oro name o nugui tongo security assistant tai executive ni bagani o jago tai yango tongphiro MTS ni bagani abo haike o jago classification o jago swikha omo khe general central service group C non gazetted o jago swikha pay scale hingke oro swikha 21760 sini 69100 taka porjonto o jago norok mannai beton abo haike MTS ni bagui bo swikha o jago noro 18000 থেকে 56900 jora o jago mannai MTS ni bagani salary hingke o jago bebang sirka borok clear khainai salary ni bagui abo haike oro noto nugui tongo noro special security ni bagani 20% abo haike basic pay mannai abo haike bo sirka abo norok nainai sidi goro essential qualification hingke swikha o jago matriculation pass hingke o jago jara 10 pass wngjago norok obosai apply khaimannai tai abo haike oro tai swikha domicile certificate bo nangnai abo joto jani jani state ni abo haike sirka hingke tai o jago knowledge tongnai local language abo nangma puila saka hingke abo swng jotono saimankha hingke temlali swng o jago oro age rok swikha age hingke norok nugui tongo o jago jara o jago security assistant ni bagani apply khlainai borok ni bagui hingke oro 27 থেকে 27 বছর অব্দি norok ni boyos aboni bisingo nangnai 18 থেকে 27 বছর ni bisingo nangnai norok apply khaina bagui abo haike o jago MTS ni bagui khe swikha oro khe 18 থেকে 25 বছর ni bisingo norok ni boyos nangnai oro apply khaina bagui hingke hai government rule ni jagai S eligible o jago jara SC ST borok nangkha 5 বছর khai rijaka OBC rok khe 3 বছর khlainai S eligible ririkha hingke abo swng jotono saimankha hingke temlali swng o jago oro exam rok nai o jago exam bagui syllabus rok bo swngnaliani tabuk hingke o jago norok nugui tongo exam bagui sirka tier 1 o phainai o jago norok nugui tongo common for security assistance executive and MTS JN ni bagui sirka o jago norok nugui tongo description of examination swikha borok oro bebangma details sirka MCQ type phainai norok ni exam o tai o jago tebo sirka oro subject rok norok nugui tongo subject ke general awareness o jago English language general studies abo haike kwbangma sirka o jago on o jaga jottoni no 20 ke phainai hingke o jago norok ni total mark 100 aboni bisingo 1 ghonta rokha time exam ni bagui abo haike tier 2 o norok ni exam phinai mo haino o jago jottoni details sirka abo norok nainai di hingke o jago tiyang tebo sirka mo haino norok nugui tongo tier 3 rok bagui sirka o jago norok tab nugui tongo
mo jaga tier 3 ang kanong ni interview tai personality test sungnai o jaga mark kha 50 ni aba hige debo sirka borok yango nong ni apply khlaina bagai tam bahage apply khaina bo sirka apply khlaina bagai borok bong ni website direka nong nugi tongo www.mha.gov.in teka serifika www.ncs.gov.in o duita website ni bising tui nor thangai apply khlaimanai norok je apply khaina busung mani website thangani nor apply khaji ko jaga norok nugi tong phira hai o jaga wa apply khlaina date ni ka o jaga wa 21 tarik January 2023 tekini changjagani 10 tarik February 2023 jorate o jaga last date di jakha obon bisingo jara norok apply khaina musungnai obosai norok apply khaina di tai o jaga exam fee nangnai exam fee hingka ko jon 60 taka nangnai tai o jaga wa 50 taka o jaga wa charge nangnai aba ke sikyang ka jara o jaga ST SC borok hingka o jaga 50 rupees hingka no o jaga wa apply khlaimannai hingka jara general borok ni bai o jaga wa 60 taka rang nangnai aba ke sirka hain norok porni pidi ang nongno o notification link bori finai ani description box o thasingo wasaka hain nongno masa piro norok ta kaham ko porni ji ko jaga wa hain oro norok tongpir norok tabo mong ke kwbangma o jaga wa detail ok sirka tamni bagui tamni bagui rang nakha borok o jaga wa abrang bai joton sirjak naro o jaga wa rang gana bagui norok o jaga wa online bisingtwi bo rwimannai tai offline ni bisingtwi bo rwimannai abo borok sirka norok ni o jaga wa debit card tai UPI net banking ni bisingtwi bo norok o jaga wa rang rwimannai ang bahage rwnai rwya abo sungsaimanka hingka friend sungab joton saimaka norok nugi tongphio last year rika borok website no norok kaham kha nainai norok online o thangai apply khlainai rwphaidi jara oro interest tongnai rok jara apply khaina muchungnai rok oro belai khano sujok kaham rijak tabuk mohai somoio hingka norok jara 10 pass ongui tongjak rok norok obosai apply khlaina rok hingka mahika norok teibo video mana muchung haka channel bekrangui tongni Bharat Kotorni tai Tripura Hastin ni o jaga o channel ni bisingtwi norok genuine job notification manui tongnai hingka tai press bell khe khai DJ frang video upload khai norok mana bagai asung sinai tini video jotono hambai।